Үүммүт сыл бука барыбытыгар үтүөнү, кэрэни түстээтин диэн Арассыыйаҕа биллэриллибит педагог-наставник уонна Сахабыт Республикатыгар үлэ сылынан күүрээннээх үлэни, айар дьоҕуру, кытаанах бэрээдэги, бастыҥ холобуру күөн тутан кэрэни кэрэхсээн, төрөөбүт дойдуга тапталбытын, бэриниилээх буолуубутун туоһулуур, алгыстаах доҕордоһууну айхаллыыр, удьуор утумун кэрэһэлиир биэриибитигэр биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Дружба ансамбль саҕахтара араас омук үҥкүүлэрин үҥкүүлүүбүт, онон биир дьиэ кэргэн курдук эйэлээх буолуохха диэн «Дружба» диэн ааттанныбыт. Ансаамбылга үлэлээбит 11 сылым олоҕум биир умнуллубат кэмнэрэ этилэр. Дьонум-сэргэм өйүүрэ, өйдүүрэ миэхэ улахан эппиэтинэһи сүктэрэрэ. Кинилэр эрэллэрин түһэн биэрбэккэ үлэ үөһүгэр сылдьарым. Оҕо сылдьаммын бу доҕордоһуу ансаамбылга үҥкүүлээммин, онтон кынаттанаммын мин 15 саастаахпар соҕуруу Ленинград, Санкт-Петербурга үҥкүү үөрэҕин үөрэнэ барбытым. Мин билигин бу учууталым учууталбыттан ылбыт оскуолабын 4-5 сыл сыанаҕа үҥкүүлээммин, барытын кини биэрбит, бастакы биэрбит айымньыларын, бастакы биэрбит хардыыларын барытын олохпор бииргэ илдьэ сылдьабын. Мин артыыс буоларбар олук уурбут бу Августа Ефимовна Клакинова. Мин кинини үҥкүүгэ миигин сүрэхтээбитигэр, кини мин олохпун үҥкүүгэ анаабытыгар үс сүрэхпиттэн бу улахан үҥкүүһүт буолан тураммын махтанабын. Онно мин киниэхэ бу киниэхэ тыһыынчанан элбэх оҕолор үллээбит, үҥкүүлээбиттэрэ. Таатта оҕолоро, Сунтаар оҕолоро бары биир сомоҕо буолан, бары бу Сахабыт сирин культуратын, үҥкүүтүн культурата сайдарыгар бары кыахпытын, уохпутун биэрэммит үлэлии-хамныы сылдьабыт. Манна араас үлэһиттэр бааллар. Бухгалтер, инженер, водитель. Но профессиональнай үҥкүүгэ бу народный артыыс чыпчаалыгар тиийэр бу мин бу Афанасий Афанасьев кини баҕарбыт баҕатын сыанаҕа бу үөрэнээччитин таһааран үҥкүүлэтиэн, артыыс быһыытынан оҥоруон баҕарбытыгын мин боруостаатым, дакаастаатым. Онон мин күндү учууталбар Августа Ефимовна Клакинова киниэхэ элбэх оҕолор махтаннынар, кинилэр киниэхэ элбэх оҕолор үчүгэй доруобуйаны баҕардынар. Саха сиригэр кинилэр оҕо үҥкүүтүн сайдыытыгар кини бастакы акылаатын уурбута. Онон киниттэн сайдан, киниттэн кынаттанан мин дьоллоох киһибин диэн ааттанабын. Онон кини үҥкүүтүгэр, кини үөрэҕэр мин сүгүрүйэбин. Мин олохпор үҥкүү олус улахан суолталаах. Бу мин үлэм. Бу мин талааным, бу мин айылҕам. Үҥкүү миэхэ эдэр сааһы биэрэр, үҥкүү миэхэ доруобуйаны биэрэр, үҥкүү миэхэ туохтан даҕаны куттаммат, дьулайбат, туохтан да хотторбот санааны, сайдыыны биэрэр. Бастаан Августина Федоровна биһиэхэ Тааттаҕа кэлэн үҥкүү ансаамбылын тэрийбитэ. Онтон ыла мин кыра ааспыттан үҥкүү ансаамбылыгар дьарыктанан, онтон салгыы идэ оҥостон үөрэнэн, билигин баччааҥҥа ыла 46 сылбын культура эйгэтигэр үлэлии сылдьабын. Ол иһин мин Августина Федоровнаҕа улахан махталлаахпын. Кини миигин үҥкүүгэ уһуйан, культураны, искусствоны билиһиннэрэн, наһаа үчүгэйдик бу бэйэм таптыыр тэрилтэбэр үлэлиир дьонум. Мин уопсайа 58 сыл устата үҥкүүлүү сылдьабын. Алта ааспыттан хаҕалаабытым. Онно Ытык Күөлгэ бастакы кылааска алта ааспар барбытым. Онно кружок арыллыбыта, там үҥкүү кружога. Ол кэнниттэн 69 сыллаахха ити дружбаҕа көспүппүт. Онон оскуоланы бүтэриэхпэр дылы, 16-бар дылы дружбаҕа сылдьан бараммын. Устунан ЕГУга үөрэнэ киирэн бараммын Сэргэлээх уоттарыгар сразу ылбыттара, улахан ансамблга. Онтон Дьокуускай куорат Сарыалыгар ылбыттара. Ол кэнниттэн үөрэхпин бүтэрбээн бараммын Майаҕа барбытым кэннэ Кыталыкка ылбыттара. Онон буллаҕына мин түөрт улахан народнай ансамбллар ветераннара буолабын диэммин наһаа киэҥ туттабын. Биэн сыл аҕыс сыл устата мин олор үөрүүнү кытта үҥкүүлүүбүн. Үҥкүүнү наһаа таптыыбын, хаһан баҕарар ыҥырдахтарына үөрүүнү кытта кэлэммин үҥкүлүүбүн. Уонна үҥкүү мин олохпор наһаа улахан суолталаах. Тоҕо диэтэргин, дружба ансаамбылга үҥкүлээммин, мин улахан ансаамбылларга суолу арыйаммын, сири дойдуну көрөн, атын норуоттар искусстволарын үөрэтэн, ол араас дойдуларга саха норуотун искусствотын тарҕатаммын киэн туттабын. Онон дружба миэхэ оҕо сааспыттан хаамай олохпор олук буолла диэн эттэхпинэ олох сыспаппын. Үҥкүүгэ мээнэ киһи кэлбэт. Үҥкүүнү дьиннээхтик таптыыр, үҥкүүгэ, үҥкүүгэ сүгүрүйэр. Уонна үҥкүүгэ кини тардыһыылаах уонна ырааһы, кэрэни таптыыр, билэр буоллаҕына үҥкүүһүт буолар эбит. Хаһан даҕаны бу үҥкүүһүт киһи хаһан даҕаны кырдьыбат. Үҥкүүһүт киһи хаһан даҕаны наар өрө көтөҕүллэ сылдьар. Онон мин эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ, биһигини көрөн бу холобура эбээлэр буоллахпыт дии бүгүҥҥү концерга дии. Сиэннэрбитин кытта тэҥҥэ үҥкүүлэһэ сылдьабыт. Онон биһиги кинилэргэ холобур буолабыт. Холобур олоххо кэрэҕэ тардыһыыга, холобур олоххо бары бэйэ-бэйэҕэ биир ситимнээх буоларга. Уонна бу кэрэни Дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги дружбаҕа сылдьан девизтаах этибит «Подари людям радость» диэн нууччалыы эттэххэ, дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтээ диэн. Онон туох отон туох тон ордук баар суох буолуой? Дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтииртэн ордук мин бу олоххо суох буолуо дии саныыбын. Онон эдэр ыччаттарга баҕарыам этэ куруутун дьоҥҥо үөрүүнү бэлэхтиһэрбин. Оттон үҥкүү олоххо суолтата диэн мин оскуолаҕа үөрэнэрбит бэһис кылаастан уже үҥкүүлүүбүн, дружба ансамблга киириэхпиттэн ыла уонна үҥкүүнү кытта бэйэм олохпун холбообутум диэххэ сөп. 1976 сыллаахы культура культпросекка киирэммин үөрэнэн 78 сыллаахы бүтэрэн бараммын, онтон ыла күн бүгүҥҥээҥи үҥкүүлүү сылдьабын. Уоннаттан Таатта музыкальнай школатыгар эмиэ хореограбынан үлэлээбиттим. Билигин буланна бэйэм Покровскайдааҕы культура саргы киинигэр саргы түһүлгэтигэр гармония диэн бальнай үҥкүү ансамбллаахпын. Онон мин үҥкүү мин олохпор улахан суолталаах. Олох Августина Федоровна мин улахан махтанабын. Киһини бу биһин күлүүлбүт, биһин күнэн дьарыктанарбыт киһини бэрэдэктиир, киһи өйүн-санаатын сайыннарар. Уоннаттан иһин олоххо киһи хайдарын хаанаар кэрэҕэ үчүгэйгэ тардыһар буолаҕын диэн. Мин аан бастаан Августина Федоровнаны бу 69 сыллаахха кини биһиэхэ Тааттаҕа культпросвет училищены бүтэрэн эдэр баҕайы кыраһыабай баҕайы бу хартыыналарга көрөр балерина кыргыттарбытын курдук чочуонай фигуралаах наһаа кыраһыабай муус маҕан уонна хайда эрэ тутта-хапта сылдьара нарын намчы хайда эрэ хубу көтүөх курдук туруйа курдук кыыс этэ. Ол онно дьэ үҥкүү ансаамбылын тэрийэн оҕолору ыҥырбытыгар мин били детсад хаҕастан үҥкүүлүөхпүн баҕарар баҕа санаам туолан дьонум илдьибиттэригэр оттон оччоттон бачааҥҥа дылы тиэрдэн 5 сыл буолла хореографынан үлэлээбитим. Оскуоланы бүтэрэн бараммын бу идэбин таларбар Августина Федоровна наһаа улахан көмөнү оҥорбута. Миигин биир сыл били оскуоланы бүтэрээппин кытта бэйэтигэр сыһыаран, доҕордоһуу ансаамбылга бу репетитор быһыытынан илдьэ сылдьан хореограф буоларга, оҕону кытта үлэлииргэ, үҥкүүнү хайдах туруорарга, хайдах репетицияны ыытарга тэбис-тэҥҥэ бэйэтин кытта илдьэ сылдьан үөрэппитэ, такайбыта. Уонна институтка киирэрбэр олох чопчу бэйэтэ миигин дьиэтигэр ыҥыран, станокка туруоран, олох хара маннайгыттан классиканы, классический экзерсис бэлэмнээбитэ. Онон буллаанна хайдар би бэлэмнээх буоламмын увереннайдык тиэмин экзамени туттаран киирбитим. Онно тубулеппитим курдук билин хореографынан үлэлиибин. Үҥкүү диэн мин саныахпар бу народ дууһата. Народ өйө-санаата, кини тыына, кини бу эйгэҕэ, бу дойдуга, орто дойдуга кэлэн баран кини туох санаабытын, хайдах санаабытын, хайдах толкуйдаабытын Бу хамсаныынан, хирейинэн хараҕынан, бу музыканан бэйэ дьонноругар бу зрительлерге тиэрдэр дии саныыбын. Бу Саха сирэ үҥкүүлүүр республика диэн мин ханыахпар бүтүн Россияҕа уже давно биллэн турар. Аха, өлбөх фестивальларга, конкурстарга бу Саха сириттэн өлбөх коллектив баран кыттар оҕолор буоллуннар, хаастаах дьон буоллар бу кэлин өссө бу тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын. Били бийэ хаҕанааҕы үөрэнэн, үҥкүүлээн тахсыбыт дьон билигин даҕаны өссө ити үҥкүүгэ тапталларын илдьэ сылдьаллар, өссө даҕаны үҥкүлүөхтэрин баҕараллар, хайдыахтарын баҕараллар, эппэтэх этиилэрин этиэхтэрин баҕараллар. Ол иһин билигин хаастаах дьоҥҥо наһаа элбэх коллектив тэрилиннэ дии саныыбын. Ити наһаа үчүгэй. Ол иһин көрөбүт бу фестивалларга детсад хаҕыттан кинилэр хос эбээлэри эһээлэри кэлэннэр тэбис тэҥҥэ күлэһэ сылдьаллар. Бу билиҥҥи үөрүүлээх учууталым Агустина Федоровна үбүлүөйдээх 10 сыллаах үбүлүөйүгэр кэлэн бу биһи холобура 60-наах 65 саастаах бу эбээлэр кэлэн үҥкүүлүү сылдьабыт. Мин ити сиэним кыыс кэлэн эмиэ үҥкүүлүү сылдьар тэбис тэҥҥэ иккиэн үҥкүүлэн бу сыана ойоҕоһугар көрсөммүт эмиэ Агустина Федоровнаны кытта хаарскаа түстүбүт. Ити бу биэчэр аата утум удьуора ситимнэнэн барар көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ийэттэн оҕоҕо эбээттэн сиэҥҥэ онон мин ханыахпар бу бүгүҥҥү концерт именно ол ситимин республикаҕа бүтүннүү биһи дойдубутугар тарҕаммыт бу үрдүк культура үрдүк үҥкүү культуратын көрдөрөр биэчэр буола турар. Эһи санаан көрүнсэ, бу аҕыһон биир сылга лаха ханна эрэ элгээйигэ үөдэй түгэҕэр диэби курдуктар. Бу маннык үөһэттэн кэлэн түспүт аанньал курдук киһи тиийэн кэлэр. Уонна бу станокка турар тура диэн тугуй? Бу дьиҥнээх улахан үҥкүү үрдүк таһымнаах үөрэҕин ыытан киирэн барар. Дьэ французскай били développé назад, écarté назад, demi plié, grand battement диги станокка били туох пуанта кете-кете диэби курдук туран киирэн барар бу билигин да хуох буллаҕа дьиһэп ол ол бу аҕалан биир сыллаахха дьонно кэлэн бараммын мин олох бу биир-икки час станокка туран бараммын наһаа да сөбүлээбитим учууталбын көрөн баран сеп бу подиумун тардарын көрө-көрө кини курдук подиумнаныхпын баҕарар этим кыратык хайгаатаҕына олох мэтээлил бу курдук сананар этим уонна болан мөхтөҕүнэ эми үөрэр этим аха мөҕүллүбүтүм дэһин күн бүгүнүгэр дылы мин кинини таптыыбын аха хадыр оннук дьикти киһиэхэ кынаты биэрэр этэ Августина Федоровна. Августина Федоровна Элгээйи нэһилиэгэр оҕолору үһүмэрдээбитэ мин буллаҕына Бордоҥ нэһилиэгэр олорор этим онон дьоммун үйэ хаайы тутаммын үҥкүүгэ үөрэниэхпин баарабын диэммин Зарядин оһаҕына трамвайынан айаннаан кэлэн отой кастины ааһан тураммын онно киирбитим уонна кэмсиммэппин бэйэм кэлин идэ оҥоһуннум Августина Федоровна курдук отой учууталым туйаҕын хатаран эмиэ хореографпын хаамай хүрүнэ мин ханыахпар үҥкүүнү толорор даҕаны үҥкүүгэ үөрэнэр да оҕо аан маҥнай киниэхэ тулуур баар буолуохтаах. Тулуурдаах оҕо элбэҕи ситиһэр, тулуурдаах оҕо инникинтики хардыылыыр, онон хаамай үчүгэй качество дьаһаныыбын, ирдэнэр качество дьаһаныыбын. Уоннаттан эмэ физическэй дааннайдарым ирдэнэллэр, ол эрэн хим биир тулуурдаах буолар, хим биир наадалаах. Олох эмиэ наада. 1981 сылларга Элгээйи нэһилиэгэр кэлэн үлэҕэ киирбитим. Саҥа кэлбит сирбэр үлэбэр эмиэ төбөм оройунан түспүтүм. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола айбыт үҥкүүлэрэ саха үҥкүүтүн сайдарыгар төһүү күүс буолан ансаамбылбытыгар Алгыс диэн аат иҥэриллэн, кини үлэлээбит, алҕаабыт ытык сиригэр үлэлээммин сахалыы кутум уһуктан, саха үҥкүүтүн ымпыктаан-тымпыктаан үөрэппитим мин дьолум буолар. Мин Августина Федоровнаҕа түөрт сааспар кэлбитим. Онно 12 сыллаахха буоллаа дии. Мин ийэм миигин сиэтэн аҕалан Алгыс ансаамбылга Августина Федоровна туттарбыта. Мин онно детсадка сылдьыбытым. Аха, уонна мин онно кэлэммин бастаан оскуолаҕа кып-кыра класс этэ, ол иһигэр киирэммин партернай диэҥҥэ маннык шпагаты, лягушканы, ну, данныйгын иин көрдөрөр курдук маннык туох упражнениялар оҥорор этим. Уонна күнүс били утуйар детсадка утуйар хаҕана илдьэ барар этилэр. Ол иһин быллаана миэхэйдэрин наһаа үөрүүлээх курдук этэ аан бастаан. Онтон уже үҥкүүгэ киллэрин киирэн барбыттара, уже сююталарга киллэрин киирмэбит хаамай кыччыгын уохтаахпын саамай кыраларабын ол иһин миигин маннык уолаттар көтөҕө сылдьан үҥкүүллэри ол иһин ааснар этим хайдах эрэһэ. Ол иһин хайдар Августина Федоровнаны көрөн бараммын аан бастаан хайдар мин именно бу киниэхэ кэлэн мин үөрэнэрим үөрэммитим наһаа үчүгэй хайдар үҥкүүгэ наһаа талаһыылаах паайты хайдар маннык умсугуйан тураммын олох үҥкүүгэ эрэ үҥкүүлүөхпүн эрэ барар буолан хаалбытым сэр. Ол иһин буолан туох паар концерттарга, туох паар мероприятияларга барытыгар миигин илдьэ сылдьаллар этэ. Онон мин Алгыс ансамблга киирбиттэн наһаа үөрэбин, наһаа махтанабын Августина Федоровнаҕа. Кини миигин бу үҥкүү эйгэтигэр уһуйан, мин баччааҕын бу почти что пенсияда кыахпырлы үҥкүүлүү сылдьабын. Үҥкүүнү таптыахха наада, үҥкүүннэн олоруохха наада, оччоҕуна киһи эдэр, сэнэх сылдьар диэн этиэхпин баарым. Олох хатыламмат түгэн буолла бүгүн. Биһи бэлэмнэммиппит, долгуйбуппут, уже биир ый быһа түбүгүрэммит. Оннуттан дьоллоохпут учууталбыт наһаа үчүгэйдик доруоба иһиддьарыттан уонна оҕолорун көрөн күүс уохлуу диэн. Бу үөрэтэр оҕолорбут кыттаннар эмиэ саҥа үҥкүү бэлэх уурда Августина Федоровна Тугутчаан диэн үҥкүүтүн биһиэхэ бэлэхтээтэ. Ону бүгүн хаамай бастакы көрдөрөммүт оҕолорбут наһаа дьоллонон тураллар. Батта. Бу мин олоҕум, бу мин ырам чыпчаала диэн сылайары умнан туран үҥкүү үөрэҕэр утаппыттыы түспүтүм. Мин Татьяна Афанасьевнаҕа наһаа махтанабын. Тоҕо диэтэххинэ кини ити «Полярная звезда» диэн конкурсу тэрийэн бу Хака сирин оҕолорун барытын ырыаһыт үҥкүүһүт оҥордо. Кини вдохнови гыннаҕа дии Ону хас туох аайы буолан, тур аайы буоллаҕына эбии иккили үҥкүү диэн көрдөөн иһэр. Ол аайы буолан хайдах эрэ маннык эбиллэн-эбиллэн, онтон хаамай бүтэһигэр буолан оһуор үҥкүүтэ таҕыста. Хаамай бүтэһигэр оһуор. Аамаҥнай буоллаҕына тэлээриһэр да ута туруорбутум. Ол гынан баран ити үҥкүүлэр буоллаҕына кини ити конкурсу хаҕылаабатаа буоллар хаһан туруохтара буолла туруохтара биллибэт. Ити, ити конкурстан ити билигин звездный состав диэн 12 кыыс ити Владивостокка баран үҥкүүлээбиттэрэ. Ити буоллаҕына Полярная звезда ииппит оҕолоро уонна усталлар эмиэ кинилэр итинник төрөппүттэри иннэри барытын буха хаһынын барытын кини наһаа улахан үрдүк уровеҥҥа таһаарда. Олор мин киниэхэ сүгүрүйэбин уонна аамаҥна кини миигин замети гыммыта. Бу конкурс үйэ тухары бара туруон наада, онто көлүөнэттэн көлүөнэ бара туруон наада. Инньэ диэн баҕарабын. Онтон мин бэйэм кыраһаттахпытын күлүүбүн. Бастыжы класска кэлендер набордаабыттара музыкальный школаҕа. Ол кэнниттэн оннук үҥкүүгэ киирбитим. Оҕо сааһым барыта Дружбан ансамблга ааспыта. Дружбан ансамбла оскуоланы бүтэрэн бараммын колледж культуры киирбитим үҥкүү халаатыгар. Онно үс сыл үөрэнэн бараммын дойдубар Тааттаҕа үлэлии киирбитим. Дружбан ансамбл халааччына. Клакина Күснө Федоровна бэйэтин буочара именно классическай үҥкүү. Чисто станок, барыта экзекутив устанка. Олен кини тугун тута хатыбыт школата. Ол ата техника бартын подъем, осанка, бартын кини күтүр школатын туох техка хэби. Бу хас сыл, бэһин сыл, бэһин үс сыл кини бастакы тугун туруорбут классическай үҥкүү тугунан направлениетын билэҥээн ылыттан тута сылдьабыт диэххэ. Хореографтарга баҕа санаам диэн оттон үҥкүүгэ ансамблга элбэх эр дьону мустуннар. Уонна үчүгэй хака үҥкүүтүн дөссө күүскэ таһаардынар аан дойдуга. Августина Федоровна биһиэхэ бастакы выпускница буолар, биһи кафедрабытыгар. Ол хаҕана Аксинья Посельская туруорбут бу фестивальнай үҥкүүнү кинилэр бастакы толорбуттара. Ол иһин бу кини аҕыс хааһын туолбут юбилейнай күнүгэр кини үҥкүүлээбит үҥкүүтүн кэлэммит биһиэхэ ностальжи диэбит курдук көрдөрөн эҕэрдэлээн аастыбыт. Сценаҕа Өркөн үҥкүү народнай ансамбла, салайааччы Саха Республикатын культуратын туйгуна Алена Павлова. Ити курдук иэйиилээхтик Удьуор утума диэн кэрэхсэллээх тэрээһини алыптаах үҥкүү абылаҥар уһуйбут үөрэнээччилэрэ учууталларыгар, үлэҕэ, кэрэ эйгэтигэр холобур туттар киһилэрэ Августина Федоровна Клакиноваҕа бэлэх ууннулар. Олоҕун үҥкүүнэн саха оҕотун иитиигэ, үөрэтиигэ анаабыт дэгиттэр учууталга үбүлүөйдээх ытык сааһынан уһуйуллааччылара, доҕотторо үөрэ-көтө, долгуйа эҕэрдэлээн махтаннылар. Үөрэппит оҕолоро култуура, искусство эйгэтигэр сураҕырар үтүө үлэһит буола үүммүт махталлаах үөрэнээччилэрэ, республикабыт ааттаах-суоллаах хореографтара, учууталлара туруорбут үҥкүүлэрин бэйэлэрэ тэрийбит ансаамбылларын репертуарыгар үйэтиппиттэрэ бастыҥ холобур буолар. Саха үҥкүүтүгэр классиканы киллэрбит уһуйааччыга кини аатынан үөрэнээччилэрэ фонда тэрийдилэр. Оттон аатырбыт оһуорун үҥкүүтэ культура колледжын үҥкүү салаатыгар методическай пособиеҕа киллэриллэн, хас биирдии устудьуон уһуйуллан тахсарыгар сүдү кылаат буолла. Олоҕун устата үтүмэн үлэни, кытаанах бэрээдэги, ол быыһыгар айар-тутар умсулҕаны тутан, чахчы махталлаах үөрэнээччилэригэр иҥэрбит дьоһун киһи Августина Клакинова ыра санаалара ымыы буолан үүнэр көлүөнэҕэ тиийэ турдунар. Арассыыйаҕа биллэриллибит педагог уонна наставник сыла бу курдук байытылла, чэчирии, кэҥии турарыгар баҕарабыт уонна хайаан да үтүөкэн түмүктэри эрэнэ күүтэбит.